Pe bawn ni'n 16 oed eto. Sy'n ni'n gallu siarad gyda finnau yn 16-17 mlwydd oed, sy'n ni'n dweud paid a becso, paid a phoeni. Peidiwch â digaloni. Cymryd yn amser, peidio brysio. Peidio trio plesio pobl eraill, ond eto bod yn ymwybodol o'r disgwyliadau o'r byd gwaith. Cymryd pob cyfle i gael profiad a i wella'r y cymwysterau. Awgrymiadau i baratoi am y dyfodol. Cer i gael y sgiliau, cer i gael y addysg a wneud yn siŵr bod chi'n edrych mlaen am y swydd. Os ych chi really moyn swydd, mae rhaid chi fod yn angerddol drosto. Cario ymlaen i sbio ar y we am swydd. Peidiwch â gifio fyny ar ôl un diwrnod. Fyddwn ni yn meddwl yn galed am fy rinweddau a sgiliau personol ac yn matcho reina lan i'r swyddi. Just cymryd bob un swydd ych chi'n cael, bob un swydd gwahanol. Cofiwch. Mae digon amser da chi i benderfynu beth ych chi moyn wneud. Pawb yn mynd i wneud dewisiadau doeth, ond mae yna rhai yn wneud dewisiadau sydd ddim o'r doeth, ond mae yna ddigon o amser i newid hynny o gwmpas. Just cer amdani. Diolch i'r holl gyflogwyr a gymerodd ran. Spindogs, ITV Cymru, Alun Griffiths Peiriannig Sifil ac Adeiladwaith CIF, Cymdeithas Adeiladu Principality, Gwasanaethau Ambulance Cymru.